za sezonu 2017-2018 Motor Slavija. Po proznaču igrača koji mene na godinu postoje zlatne medalje. Broj 11, Buder Gala. Jedan Vlado Čavac. Bijan Bor. Bolter Andra. Brunko Kristijan. Gol Blejs. Gosu Šatinić. Jane Žužnija. Juka Hrvar. Klemen Čičuda. Slavko Čan. Petrović Kristijan. Predalić Jaka. Pavel Evenžan. Svedra Vuka. Poraženi Đurić. Šušar Nik. Kuršić Čin Petar Naj. Volan Vera. Lesen Žan. I Krušek Spurno. Muzika